Matou le atua whaftai lau tau singa, whaftai lau puipuinga. Au lea la tatua le whionga le atua tau te maua mai e le puipuinga le atua. Le tatou whalongolongo i le whiawhi nei. Tatou whalongolongo i tae au, vaenga lua le nei. Ia tatou waai atu i le whaiupoe whawhai mai e uwhi fo o ia i ati o iona apa au. E te suru whai fo i lalo ona apa au. E whai alo na wha maoni mautari pupuni ma mea e pui nai oi ia o i o le salamo ato lea tatalo i wa media o le tatalo to ino mose ai ai o na mauti no le media le tala no ai ia mose matau i le atua me ia whai le atua mo tangata whai mai le whai upo e wha tato amatai i e uwhi fo ia i ati oe i ona apa au so e leo umon tato kawaina tai au e leini apa au o le atua ai o le puipuinga le atua i a tato whaonga le atua na angelu e lave ina i tato mei mai whai upo e lima whai mai e tau te le matau i mea matau tia le pō ma le ufana whana e lele i le hau ia so stangata whatu tua lava e leise mea leo na fefe fua ha o te me to fa i le po to fa le lei mo le lei fai se miti malia mo le lei ia ia pui nga le atua fa mai le o le fai upu le fitu e pa u se to hafe yo tafatafa ma le mano i lo i tu tamatau a e le tai ane i ati oi tala lea le fai le tala lea mosa i le atua e le tai ane ni tangata i e fa leanga ina le pui nga lea o i lea au mai lesi wha mauninga lea o lea tua o le tatou olo o le papa mautu o le tatou olo o le tatou malu a papa o le malu a papa ia o se olo malosi e malu o le tangata tatou a mata lo le whai upo e valu le tai hao i lea whiawhinei na ova ai iai o mata e te loa atu fo i le taui o e a mio leanga saulo whai upo iwa tatou so mai o le tatou tala noa i le puipuinga le atua vaenga lua le nei e whaonga hai a ngelu saulo inga o le whamtalanga le la amata tatou oi amata se e atu le tatou te tununga mata mwhai tatou experience le puipuinga a ngelu ma tatou loa whaatanga a ngelu e lave ina i tatou wae o le lavo o tatou loa e tausi tatou le atua al fasili e tausi wha pefea tatou loa e pui tatou le atua al fasili e pui wha pefea so e whaongai le atua na angelu mō tatou o le whanau le atua e to tele nisi tangata la tau tele i taritonu tele la o ongare nei i le metau angelu e pui e li tangata pui e tatou o leua tatau leua whaftai le atua le la ame i atu i tatou ina i o tatou loa o lo iai le tau singa le atua hala ilana au angelu e lave ina i tatou so se kirusiano one by one e tofu tangata malana angelu e tausia o ia guiding angels e pui o mela atala noi angelu atala noi i lesi mo meu spiritual beings e le mawhauna wa ai o tato mata i le tino a o le iai tonu i a e hanga i se mea o le alu o le pui ai oi paua e mea le mawhainga whai angelu le mawhainga take over angelu le pata le atua le mfain take over angelu le pata a Yesu lona winga o le whamtalanga e le mfaina whaoa e angelu tu langa o le atua e lana upu pauanga luenga angelu ye whai o le lave ino i tatou a sent mai e le atua mo sostangata so e tataulon tatou whatu o tua ma tatou taritonu iai a wae o le a onga ne e telefo i fau whafonga nistangata la tau tele i experiencinga a mea o se ngā ruenga le angelu e whai ia le la tatu o iai whai po iwa a wā o oe yo vai o loo malu oe na e whaia le sisiri ese ma mea e te nofo ai se fulu e le o i ati oe se mea le anga e le tai ane fo i se mala i lo whane ie ok a fai o le atua o ia o le papa mautu o ia o le tatou malu mautu e le mawhai e se mea leanga o na sao iai e le mawhai o ne fili o na wha leanga le manua papa lea e le mawhai e le fili o na wha to i lalo pe wha leanga ina ia le olo ma le malu lea o lona winga o ia whai lo mai ai
o so se tangata whatotua e tatau ona a ngai lalo le paolo leo le atua ona e lea taitai i eise mea le anga i e whale anga ina uma olo a o le olo lea o le atua me lea laina pese tavita isi ana salama whai mai you are my shield o oe o loo tarita o oe o loo lafitanga ona lailo leia tavita e leia si se malua i se vangana le atua o le ma fainga apply le mele ya tatou lo fatotua le taimi nei o le ma fainga apply le lau tatou lo le atua o ia o le malu i tatou pe o le fai upo iva fai upo se furva mai fai upo iva io vai o oe o lo malu oi mai fai upo se furu e le tai ane se mele anga ya te oi io fali ie o le mea iai le atua mea fio ai le atua e le eise mele anga tu iai e le ma fai e le filio le petia a faila o le atua o i o le malu mautu o le papa mautu e le ma fain fale anga ina le olo lea o i la e tatau ona a ngai umaiei whanau a le atua tau te malu wai ne foi vai tau o le wha mai lo o sau ma le mau mea ese ia tau te malu wai a o le atua mai foi pos fuma le tasi a wā e polo a iatu ia i ana a ngelu ia te oe e tausi ia te oe iau wala uma sulua lātou te ave ia te oe i o lātou lima ne i tu ia lo vai i se maa o le la tātou taritana noa la i titi ai vaenga le me tau angelu pui ngā angelu tausi ngā angelu o le ngā rua ngā angelu i o le fai mo tangata o tau whaata tu tai ao le no whaali i o le atua le iei angelu ia o Mekaeli ia ma Kapilielu o ia ave feau Mekaeli o ia o angelu o taua o Lucifelo o ia o angelu o viinga le ala lea le ino fai tatou viinga o ngā leu o teika tatou le pāta Lucifelo mantua leu le eise fai viinga ona o Lucifelo o ia lea sa fai viinga i le langi le lau tuli e se mai Lucifelo ma lau faatulo na malo le vanemonemo a le lau take over tatou le whanau le atua ia o le tala tusi whaalinga o le ie mato ina lusu ma le wha me o le wha they are all spirit beings o la tou ia o la latou ngā luenga leo le fai o leo latou fai ngā luenga Lucifelo to lua la le langi temine la te leo ina le nofa li o le atua Mekaeli a taranolai me tautaua Mekaeli taranoi a feau Mekaeli a leo tatou vava ila titi atu i meo angelu mai lava le whenga inga tuai sa wha o ngai le atua angelu e pui elo no sa wha o ngai le atua angelu e lave ina i on tangata sa wha o ngai le atua angelu e mua i lumo lana whanau so sa iei le whenga inga tuai sa wha o ngai le atua le whenga inga fau e whao ngā foe le atua i o tātou au ngā tupulanga. Say amen? Hallelujah. A tātou wawa ai i le tala foe le ia Elia. Sa wele o levau marimore a rita wa umana tunu. E whai ngā ruenga i angelu ngā. A tātou mata foe ia le la tātou atu su e nei tusi a. Hallelujah. Mai whenga intuai sila i le kenese suiwa la tatu tala noa i mene i puipunga angelu on apply le taimi nei o le work le mele taimi nei o tatou le mana o oia ma ui o tatou le mana o mio angelu o tatou mana o mi angelu tausia tatou puipuia tatou kenese suma le iwa o le familia tatou le tala lea i le tala ia lota a fai po suma lima ia a faila wa e o iai wa mua tini na suiva na tusia kenese ia ona e sila lo le fai pule suma lima ia faina tatou fai tau mai ai fa mon mole i le fai po su lima ia o lo fa pe atu ina tula ia avela wa va mo fine e tolua loi nei ina nei malaia oi le sala o le ai okay le lauto fai tawina o malama ele tai ao ona na nati leo angelu ya lota
O lo fa pe atu. Tulai. Tulunga. Ave la wa va malau whangau. Ke o ko whioki whakasi le mala le lasa. O ile whaianga luenga leo la veai. Wai, o leo ave le whea ue ese. Ai le whio ese. O atu lo ma angelu. Ka koso ese ma ave ile maunga le ta o sohara. Ave ngā so solo ngā tau te ola hai. A oina whaianga luenga. O angelu. E ma whai angelu o na sau o na tasi le vaenga tā ua ta un tato mamala mai. O lota o le tangata. Pei o tā ua. Ale angelu o mo meo o spirit beings. O e na whaia whapitoa le atua. Ai ona o whasinonga le atua. O la tau ia e wheso swane la vea ina tātou. Le la ua mai angelu. O mai a whai le tala le ia lota. O ave la ua vāmalau whanau so sola. La ngā ruanga le whai angelu i. La vea i tangata. La vea ia lota. Tasi le tala e wheso swane mo i mo tātou. So swani mai ngā ruanga angelu le whai, i le whenga inga tuai le tatou te iai, as e sile foi le mta upo e whasuma le varu whai upo e suma le ono. E tu sile valea a kenese. Whai upo e ono lo whapea mai. O lau whanau, et foi e te whanaua e muri muni i la tau i le ngoa o la tau uso, o i o la tau suma le ono, fai suma le ono. Ya, o le angelu lava o le na lave ina mai iau ai le leanga umalava. Na whamanuia atu lava o ia i tamanei. Ia whai ngoa fo iai i loo nei ngoa, mai ngoa o outa mā, o apero amo, mai sa ako, mai ia matua whaato te leina i la ua ile lalolangi. Whamavaenga le Jakob portala le whamavaenga le auti toina Jakob. Ai fai mai lo le tala le fai busuma le ono. O le angelu lava o le na lave ina mai iau ai le leanga uma lava. O ina lave ina Jakob o mai le leanga. O le angelu. O le angelu lava o le na lave ina mai iau ai le leanga uma lava. Ia whaamanu ia atu lava o ia i tamanei. Ia whai ngoa fo iai i lo nei ngoa. O le angelu le tau tala no ai. E leo angelu pe o angelu e tau te mata e mo meo pena sfoi. Le mo meo angelu foi peng angelu pepe. Fai on kamai apa au fo le lua. Ia mai foringa pepe mai le angelu. Ia masiang kamai au fo le lai le fa pe fo le lai fanga fa pengi. E leo le angelu nga le tau tala no ai le tono tu spaia. E leo le tua inga angelu fo le ona o angelu. E le engi fi meio angels. E o angelu e ta o tu spaia le engi angelu fa finge tu lo. E leo ni angelu a tere tangata lau tu si ata o angelu. O angelu fa finge. O isi ata tu si mai hao le langi. Ia maka mai angelu e lua penka mai pepe foie. Le fele leia kwa au kafa. E le engi angelu ngā mea. O le angelu le tutono tu spaia. Mo meo o warrior o toa. Toa malos. Elengi angelu pepe, elengi angelu kinga. E mo toa malos. O la tau i o la tau ngā luenga le fai. O le lave ina mai so soani a tātou. Wa tātou tala noa la ono le fai mai salamu le iwa tasi o pui ngā le atua. E te awina atu lau angelu e la vea. O le ngā luenga angelu e fai a tātou ia lala mai ma tātou e mata mai. E lave ina i tātou so se mea tātou te iai. So e tātou ona tātou te tono. Ma tātou whātou tua. O le mele e fai angelu i a tātou. Say amen? Me mai voi po sumo le ono. O le angelu lava o le na lave ina mai au ai le leanga o malava. O le angelu na lave ina mai o ia. Se sila le salamo tosu wha. Ma sane i tātou. Fai mai fai pule e fito salamo tosu wha. Tātou fai tau mai ia. E tōla wapi le angelu a Jehova. E sio mia ai e o matatau ia te ia. E lave ai foi o ia ia te ina tau mua e camp. And camp. O le upu peo tani o lo iai King James and camp. The angels of the Lord and camp. O le mea tau le and camp e occupy e angelu le camp. Tongala wapinga la iai ma angelu ton. Fai mai la tala tus pa ia po le fai salamo lea.
o angelu e iai to tonu e kempa i fo i ma angelu o le mea iai wha nau o le atua e kempa i ngā ma angelu o le ngā luenga angelu e whai e tusa ma le whai upu le fitu e le ngata ina tō la wapi la e kemp tangata o le nu o le atua kempa i ma angelu a o le lato ngā luenga e whai e la vea i a te i lato o le si vai ngata ua le ta ua mai i whai upu le fitu paua i au tua i ngā tangata e kempa i angelu e pui pui. Tangata na e tau mai na whai pui fitu whai mai. E tōla wapi le angelu a Iova. E sio mia ie o matata. O tangata umai matatau i le atua. O le upu matatau le tau i. E leo le fefefe. Ai o le upu ona. E o tangata na te ona ina le atua. Tangata na te faalo longia pay respect i le atua e na te faalo alo i le atua e ava i le atua e i loa le i le atua tangata lana e tōla wapi e le angelu fia angelu na tau maina tas e tōla wapi e le angelu a Iova e si mea ie o mata so se mea iesi tangata i loa faalo alo ma ava i le atua o e le eru e se le angelu le matatou tau si tatou e le angelu so le sila le ko inga pui nga tatou tia nga ia tu yai. Ine o tatou loa le ia fa ngai le tua na angelu e pui tatou. Le tatou te lalo le pui nga le tua. Se amen. Se sila tani elum tau potolu. Me uma io mena tutupu fenga intuai. A se sila tau potolu tu se tani elu. On tato fai ta wina lo fai upule lua sumar valu. E sen maa ngai ol mena fai angelu nga tolu lu sumar valu lo fa pe mai ua fai atu Nebukanesa ua fa pe atu. Ia fa fetaia le atu o Sataraka me Sako ma Abednego. O le na au ina mai lana angelu ua lave ina ai ana au auna. E na fa atu o tua ia teia. Ua le liu ina fo ile upu ale tupu. Ma ua la tau tu ina atu o la tau tino ina ne i la tau au auna. Ma i fo se tasi atua. Tau lava o lo la tau lava atua. O ai ona tala lea o Nebukanesa. Mana tua fo ile tala le fai Nebukanesa o tangata ile i fo tupua tongi tono lo nga amu asai mua i maoti ai. A le la ua fa fetaia e Nebukanesa le tupu lea. Le atua la wali ia totoro. Ona o le fai mai tala Nebukanesa ia tatou whawhetaia le atua o Sataraka me Sako ma Abednego o le na auina mai lana angelu tatou whawhetaia le atua leo la wali ia le na ia au mai lana angelu malawea i la wali ia il mumu le afi ona winga o le vaaya Nebukanesa tonu ronga umu le fai mai Nebukanesa e peisia i o le alo o le atua o le angelu vai le angelu e le mu le afi e la vea i foi tatou le tua i so se mea. Halleluja. I se mea tau la vea ia o la vea ina oe. Ia. Mo le angelu le tua na la vea ia oe so se mea. Raisa lo. Te mana tua ina teimi na la vea mo ta vale fito ai le fa per ta vale. Wa ula le te pito i tua. Ia o te pito i tua fa pele i tua le kedi foi le ta vale la fa per ulima. Ya la o te pito tu piki apu la fa pe o lima tu al pusa fo le fa sa vidi wo ke ia fiko ayo kamal e wala ve nei mata vale malestava usala o le piko ko fa pe saka kaunga onga la ve fa pe kamal kaunga u le ku luma o parka ni ukala ngolo ke ku ai ave o fafo usa afecto ai ta vale le mafai onga pa use si fafo ai kaunga fiko ai ka vale kaunga u walu luma wa le ke ngofo fo ko fa pe u lima fa sa video ke ia le fiko ayo kavan o le se elo iluma ai walu fa fo marka van ia o fesili wa anga o se elo mo longa wingo ke o ke wa po ke wa ku kaulo ulu mau u a me se ka vale wa ka vale fingar winga do ke adu yo fa pe le mu fo ia fa feta ia le tu ai o ngo de va se ange do okay lo ange lu na ve ina ia wa ta vale lu a pe fa iluma ia le o pa o ngai fa o ngofo mo mafofo ke le lo pe fa fengo waru fa fo markaval asa ka kaunga na ve wa la ufet ko ai va pe kaunga le ku luma porque ka vale ku luma ma lo ke ngofo ko a le ke o so fa fo markaval na ve ha ita to le tu so se me ta te ya
Amen. Le foi lau tatu va ai. O le uri ko koruseri o ngau. Sa yai mare angelu na to fa. Le lo fai mai lo Nebukadnesa. Ia o mai Papernia. O mai tato fa fetaia le tu o la wali ia. La ngolena awina mai angelu malavea ia ila to. Se amen. O le ngalu ngala le angelu sa fai le fenga tuai. Sisile mta upulava nata ni elu mta upoyono. Tu silava nata ni elu mta upoyono. Fai po lusu malelua. Hallelujah. Ya. Le fai ta wina tu fai po lusu furu. Wo o ia ile lua. Ya o tupu le wa tu lai le tupu fa suma iva o tu lai tupu le vaveao o fatalisi atu le lua le ona wo o ia ile lua on alanga tu le o ia malele hotele malele o fa mama ia Tanielu wa fa atu le tupu wa fa pe atu ia Tanielu e la wauna le atu so fua ua mafai ea e lo atua o le ua e au auna iai e le au noa ona la vea ia ti o ai le ona fai mai foi rusu matasi ona tani mai leo Tanielu le tupu. Le tupu e ia soifua o e whaavavau ua awina mai e loo atua lana a ngelu. Amene. Ua punitia ai nguto leona ua le a whaina iau ua o sine fia ia ua le aisa ua amio iona luma e le ai foise me leanga ua au whaia iau luma tupu. Leanga lua ngala ngelu lenga mai e le atua tono le lua leona. Sa wale angelu ka pungi umo nguko leo. Na ngo fongo foitani yelu tafa. Sa wale angelu ka pungi nguko le sileo. Sa wale angelu koso sipio nguko le sileo. Wale fia ai wa ingo leo ngar kanga ka ole tu. Wale fia ora ngalu wengal angelu na ia lave ina Tanielu. Le la vala watu le tupu ai vala au mai Tanielu le luo leo. A faila na faia le tua I ya Tanielu. Ala mela le faya ya ta ua te mine. Wale fa penga uma lo fenga tuai uma ma angelu le ai ole ai mano ni mano angelu le ai no fale ole tu. A faila na faya le tu ya Tanielu. Fai foi le tu ya tato. Say amen. Vai, ma ngai yo fai blusu ma lua. Wa awina mai e lo ua tua lana angelu. Wa puniti ai nguto leona. Wa le a faina ya. Wa sel manga ya. Hallelujah. Kako mai lan fenga fo. Tu se ngaluenga. Ngaluenga matau po lusu fitu. Le o tatu wanga mai fenga fo. Yon lavanga nga me mai fenga tuai wai tasi oka se kele o me fenga ngaluenga angelu ngala ve fa na wole tu. Ale tatu mai na fata tainga lusu ma fitu. Tu se ngaluenga fa po lusu ma tolu. Mata lusu martol ma lusu marfa. Fai mai foi pule lusu martol. Awasa tu mai ia chau wana pole angelu le tua e ona o te au ona iai. Wa fa pe mai Pauloi. Aua te fefe e te tau ona e tu lumo kaisawa. Fa uta fo wa fo ia tu le tua ia te oi. Oi lato uma ua fo lau ma oi. Kaimile nga angile fa fo e rukuto. Se ful fa aso angi le fa. A fa mai lo tala a Paulo. Ia wo va ia tu angel. Tala le fa ma wina ia tu stala fa mai na sa tu mai angelu ia chau ana po. Le wa saura angelu le tu fa ali a Paulo. Fai lo e angelu le tala le a Paulo. Le fa mai wa fa pe mai Paulo e au te fefe e ta tau na e tu lumo kai sala. Fa auta foi wa fo ia tu le tu e ti o lato uma fo lau ma oi. Tangata uma ia fo lau pangota uma ia fo lau ma Paulo. Wa au mai le tua e ma wa uma e Paulo e le se ma mauso la to wola. Ai o falinga mai le tua na au ina mai ia le tua lana angel mo fa hali a Paulo. So e ia le mono e fa ia ona va ai to tino tato ile angel. A fainga va ai Paulo e va ai fo tato. Say amen. Lave ina tato le tua praise the Lord. Sisile ile e ko me e ko tu sile o no mera fa mon mole. Fenga tu wai. Fa on ta pula le lusu man lua. Ta pula lusu man lua. E fa ta wina me fa pula lusu man to.
Whamai whai po lusu mara tolu. Wai loa le a sini le a ngelu a Yehova wa tū le ala. Sailona lima lana pelu ua sei. Ona alo e se ai leo le a sini le ala. Ua hui le vao. Ona sasa ai leo le a sini e pala amo. E wha fo ia te ia le ala. Ole o ila. Tau tau te iloa ai le ngā ruanga le angelu le whai. A whai ngā saura angelu le vea i tātou le vea i tangata uma i tātou tala noa ina i tusi ua umatu. O le ngā ruanga le saura angelu e whai tangata o le atua. Sauea. Sau wha uma. Aisea, le ustai o tangata le suafa ia pala amo. O le mea maa lia le i, wa iloa e mata o le asini le angelu. Ai le iloa le au na le atua le ti le asini. Le lo po i le mafua mai ngai me fui a o fa o solo mai le loko fa mai o ki Apollo e lo le ia mai le ki Apollo e pe fa pe ngal me le fa ko fo wa le wa lo nge asingi le angel wa tu mai asingi wa va ya ku asingi wa ku mai angel se ilanga pe power makela asingi o le ki yo nga ku o le hif ya me i lo nga le speak wa fiulas ko ngopala amo sa sala asingi ai me i vai a kura asing o mei fa pela angeru ia mei fa pele si kura asing vai a kura asing o mei si pikora angeru malanga peru ia mei si pikora asing o vai a kwala o mai ngaru ale asing o mia los ko inga ia kwa i furi ko inga sasa asing ke ia sko inga la unga mai ia le asing ke ia le o ia asing ia vai le manuel e tau tala al fisili e fainga tai le tuona fa se me fa pe e le fainga ta na le feo ai ole ko nga va ole kala kol malai va le asing ya aka ku maka la ia so le ole asing fa pe le fa ka kala le tu ale angelu le sau mar pe a fa nga sau angelu mar pe le ka fa sio te pala amo ele fa nga tale angelu nga on fa sio te le fili ta mo fa ia e fa sio te tato tu la angelu le tu la ve i tato o le polo misi le tu le o me le asone o le lava fa wa amene tatu va vai le matai o lusu ma le ono a tatu sila na le mata pule lusu ma le ono tu se matai fe fai tawina mai fai pule lima suma to le la fai tawina atua le se fu lima suma tasia ta po lusu ma le ono tu se matai okay fai mai ia le fai pule lima suma tasi fa auta foi o le tasi o e na ia Yesu ua tango ia ilana pelu ua sei ona ia taia leo au na fai taulang sili ua tipi e sea lona talinga ia leo kako uloa o kama lea ko ingo pe kelu le ngofo ma sei le pelu ai kipi ai le kalinga ole au na fai taulang sili saulo lima suma le lua on fetalai tu leo Yesu ia teia inato e suruia o lau pelu ilona fa moena wa o ilato umo e tango le pelu e oti ilato le pelu saulo leo lima suma le tolu fai mai fate oe ea o te le mawhaia ona ai o iatu nei i lo utama ona awina mai ai lea e ia te au o angelu e sili ona to o tele i le ke ona e se fulu ma le lua na mele tau fai petelu e fai kam fai e defense la Yesu leo sauloa o mailoa pue ka ko pekelu seila nga pelu ia o so ku kipi ia kipi aku la ve ngar karinga fika ka o Yesu ko fa pi karinga va venga murmuria nga o ma fa pi karinga skama ia ko liu ma petelu ko sulu o pelu fa moenga o le tango el pelu e o kil pen fa melo Yesu ia pekelu o lo ma fa e fa kanga o fa ya tu lo tama e awina mai le ke ono silia tu sumalu wa le o sau petelu ma le pelu e tamo fai e ping e tangata nei o mai e pua Yesu fa mai Yesu pekelu fa peo se me fincano o fai aku le lo tamai au mai le ke ono o vakumasulu atala nola upu le ke ono le i fai mai fate oe ea o te le mawhai ona ai o iatu nei i lo utama ona a wina mai e le e ia te au o angelo e silion to tele i le ke ona e se furu ma le lua o se si fa upunga le mene e le fai ngata ia Yesu na fa pe atu lontama au mai angelu mai nga angelu nga sili aku ko sulua
Nganga mai angelu fufulu uma tangata nei fasioti uma tangata ia leana. Len tau fai pua Yesu. Ona le tau no fina ngalo le tua. Me fa mai Yesu to sulu lau pen. Ilon fa moenga. Le fai ngatano fai atu lo tamai au mai angelu siliatu le ke ona sulu. A fai o le ke ono. O le ke ona e pe a male fai tau fai pe lu afe. Pe lu afe le ono afe. O le fai atala no upu le ke ono lo no winga tala no fai tau fai o le ami o no afe. A fai la o vatu mas fululua. A fai fululua le ke ono. Longa winga a au mai le ke ono le sfumalua. E fai le me le fai le misa le pui Yesu. Na winga e o mai angelu e fia. E fitus fululua afe. Nganga fai atu o Yesu o mai lo ma angelu e fitus fululua afe. Fasioti u maata ngatani. Ia wakele foi nga angelu. Al me kasela angelu mantosto ina he rota lenga ai ngufe deu. Lenga ai ngufe ayola ngufe oti. Sawara angelu pa ia. Anga umanga pa angelu walu ai mai ngufe ai uma he rota mauti ia. Sawara angelu. Ya sawara angelu e urmo aulo he rota. Ia ngalu ale angelu mai ngufe ayola. Ele ai se me fengata o le mela le I o angeluia o angelu malo lo sisili atu le ke ono suma lua a faila saule angelu tasile angelu ai mfai ona ia fatu le loina fili ono suafe a faila fitu sulu afe angelu ai ono suafe a ia le fili mfai fasile angelu tas e fia la fai o tangata fasi angelu fitu sulu afe yo mama a kolea onga o mama a tol nu ule ai or fina ngalo le atua ia tau nu ule misiona na sauai ina ia oti e fa ma ngalo ai tatu haleluya o le ala tatu tala noi mene ina ia mafai on tatu vava ai e ia le pui nga angelu ya oe mau matatu uma sila ile e soto lusu matonu ele o koi umia ia tatu malo lava e soto e lua sa fulu mane tonu. O fai upu e lua sa fulu. Lua sa mane tolu fai po lua sa fulu. Hallelujah. Tato fai tau mai fai po lua sa fulu. Ia. Amen. I am sending an angel ahead of you to gather you along the way and to bring you to the place I have prepared. O te awina atu lau angelu luma oi, pui oi. Ina e whatau nuu lau malanga mai tau nuu le mea lau umano saunia e te anga iai. Wa tatu tala noe nei mautusi. Ina e wha maonia ia tatou lau whatotua. E iai le angelu le atua e pui. La veai tola wapi so se mea tau te o iai. O le ngaluenga la pui ngā lea tua. E whaatino angelu ai leo le toto Yesu. Ta tola whatotua e ona le toto. Langa tele istangata e o la to mentality folero le toto e o la to ngaluenga e pui. Le ai, o ngā luenga, o uma tuma vai le tume uma, o ngā luenga angelu, o la to ngā luenga le fai, pui, la vea i tātou. Ai fai tau le tusi lea, tusi fole le lua tupu le tala ya il saie lea fai atuai. Na tala no to taia. Na popula ai mata o tangata nei. Mava ai atu ile au taua le atua. O kauri o taafi, ma le au taua le atua e lalo i fola e lunga lau ele le fili ai lunga atua tu maunga o lo lau pae ma yei le amia le atua i o tato ma malamala e le whainga tai le atua ona awina mai lana angelu e la vea i ata ua say amen e yet pui ngā le atua mo tatou e se vatua nei vaenga ta ua ia so lau tusi le e peru sufa a e peru mta mua o sai mai lava se i wha umatu nei tusia so soane a tātou e peru mata mua e si sila la wha e pusufa
Fai mai fai po sufa. E leo nganga e au na e ila tau uma. Wa au wina e au na ona ila tau oe a maua le ola. O le ngaluenga le angelu e fai a tatou. E au na angelu ya tatou. E minister angelu ya tatou. Lona winga e la vea e angelu tatou. Toi anga i mai angelu ina i ave tatou ina i whapena on whaula ina ma maua whaula tanga. E au na la angelu mo tatou fai mai. E leo a nganga e au na ea ila tau uma. O nganga ia tau fai busufa. E fata tau i angelu. Ona o angelu mo meo spiritual beings. E iai o latou tino a o tino whale nganga e le mawhauna wa ai mata i o tino tatou a o lae e makua whewa i solo angelu e pui ma la vea i tatou le foi fai ngā ruenga angelu mo tatou o le o onga la leo tatou tala noa ai ina ia mawhai ona suia manatu malangono le au whatotua e le o le ngā ruenga le toto o le pui o le ngā ruenga angelu o le pui hallelujah e la vea i tatou angelu awa fai wa o falongo wia e tatalo sa o tatalo foi fa pena i taimi o tele malama ia sau mai lo moenga i lo toto o aina le o ta fato no sau lo to moenga le o ka fa ko ngua Yesu e sau lo to moenga i lo no toto ia ngo ka mo e ile ele ona ele ko ke ele ole unrespectful menga ele ma fai on tato falo ngia le tu melea ai ole angelo le tu e awina mai le tu o lo tele mano no i mauto no tu spa ia o lo fa pe mai e send mai le tu lana angelo e feso soani ya tato ole maule na quote satani ya Yesu ma fai tala a satani ya Yesu la o polo i mai lo angelo la to te sapo ya te oe ina ne tu ielo vai se ma ai oso ile lo la o ye ina o mantu sia la angelo mai la vea i oe haleluya o le maule e fata tau e sa o le ye le maule la vea ina tatou o le mau ye sa ai apalai se sa kangi ya Yesu ele o se mau fata tau le taimi o tofonga po taimi fa so songa nei ole mau e lave ina tatou angelu ele ole me fole lo ka alu lunga ka punga mai la lo e fa mo angel aka sawa ila lo ka umalo e wa de singa me le anga oso nge Yesu la lo ele apala ye mau le se mangu ka ko o ma se Yesu fa ya inga ai ona ole tu e poto mata mai ma Yesu ya le fa Yesu fa nga me ole vai upula le sumar fa are not all angels ministering spirits sent to serve e serve tatou e angelu au ona angelu ia tatou pe no tala no atu stasio o fa fengainga o stasio fa au india sa ia mana o mie fia tatalo mana o mie fia vai angelu temina vai da angelu matautia tino na vai hallelujah ia fa penal mo mo tasia missionary stasio tunu isa tuton o le tai ao la fa pe o le la mai lo missionary le o la fasioti e o finga lo le mea e saule e ele tama i holwinga e sa vali mai e tanga to la sa me fa salang ai to tu i le end me end i le holwinga ia tangata to lua mal pe o le tai mea molu mai fa fo tangata ke o shano ba vai lo maleu ia lela tua ila ulia ai sa vali mai le missionary e molu mai fafo missionary ai vai ku fa pe wala o tele missionary feoti ala o molu mai fafo missionary le vai mai le ma sesio ele oti ai vai ku la ulia ko luole fai fasalang o pa u la pe vai ku sia ulia ko uru mai la pe ala ko kuli ia ai o le taimi la na famatala e fai mai ia na wori ia fai fasala a wal fasalanga nga molu mai fafo ia umalo ia mai mo mau da ulia na mato va ai atu tangata tino ese ofusisina o lo tu mai mala pelu e sili atu te lei ma pelu ke le ala na to ulo ma pelu o meu fasi pelu a pelu ia mai ma angel ia laki pe am fai kausi ia nango o le au tau o ta pena e le atua a fai tau te whaatua tua e le atua tau sia tatou pui a tatou e le pepelo lala na upu salamo i vatas polo a ila na angelu
e pui sa pai tatou e le iloe angelu si pela po al koaira ko ngā kingo ke nei fea e sa pai angelu ona lima te ua faina pui ngā malu le angelu mo tatou ia le lau faitau ina le lau tuina tusi le stasi tatou malolo i loa Mata Yesu valu fai po se furu. Tatou tusi muri lea. Ma lo lava no sai e ona tatou fai wailo lea. Tai Yesu valu. Fai po se furu. Nea tau tala noa i angel. Fai maile fai upure se furu. Ia o tou nei tou whalea ngā ina se tasi o i lātou nei e whātau wa. A wā o te whai atu i a te o tou. Wā lātou a ngelu i le langi. E le au no na lātou vāwa ai i fofonga o lo ta mā o i le langi. O le tala le Yesu. I le whai upure se furu. O tau mai ai. E tofur tangata ma le a ngelu e pui a ia. O le tala la le Yesu a whai i. Whai mai whapeo tānea. Beware that you don't look down on any of these little ones. For I tell you that in heaven their angels are always in the presence of my heavenly Father. O le tala Yesu le tau i le matau pure suvatu. Ona aua nei wa ai whatau wa ase tangata se keusiano. Ia, ne la a whai uatu a. Mana e o whi aure mai i whai suvatu. I le matau pure suvatu. E iei keusiano matutua. E iei keusiano la hiti. Se whai atu whatusa lango tala leo le tau a Yesu tamaiti. A matua ke usano pe ono pe fitu se furuta usanga le matua tangata ua vema ke usiano. Ai la iti tangata pe fato a lima ta usanga e faima ke usano pe se furuta usanga e faima ke usano. O le tala la Yesu, au ne ta ufata wa pe look down tangata matua le. Ile tangata la iti le. Awa faima o ala to a ngelu uma tangata e fata wa alva ai. Mai o lai foi va ai la to le mamalu o le atua. Rona winga tau mai e tofu ar tangata malea o leva ai fatau va ar tangata matua i tamai ai a fa ola ino tamai e kuku sale angelo leo male angelo leo tangata matua le ana fai mai fai busa furu ia auto nei to fa leo nga ina se tasio i lato nei fatau va o upu fa leo nga ina na ro fa nga ina kin james o le look down o le look down o ia lana ya look down despise longa winga manatu fatau va Aone manat fata var tangata matua i le tamaititi pe o le ar keusiano tangata matua atu sa leia ma keusiano tamaititi. O le angelu ale tausia i, o le angelu foi le tausia tangata matua. O i le fai pusa furu, e fai lo mai ai, so se tangata e iai le angelu e tausia oi, so se mea tianga i ai. Fai te tonu iai fai mai amene. Amen. Tato vava aila le fai ungor tato mata opune nei. Hallelujah. Ile salamo le iwa sumatas. Olo matua fa ali manino mai ai le atua. Ile fai salamo. Fai mai fai upa se fumatas. Awa e polo ai atu ia iana angelu ia te oe. E tausi ia te oe yo wala uma. So se ala lava. Amaka kuanga ngei kai au. Wala uma kakusavalia ngiva yaso. Tausi ia le atua tato ia le na angelu. Le foi ta ua tu spai tu sia a epel fai mai. Au ne ia tatou talia malanga o mai. Mai ia tatou talia malanga malele mui. So se malanga e afe on mui. Hape. Mai fua ingul koko re o mai mau. Le ai fai mai ia tatou talia malanga malele mui. Awa o ia, awa o i. Tatou te talia ai angelu malele lo. Leo ka ko fai o makwangi me mar ka ko le lo le angelu mele fai. Ia tātou talia malanga, tātou ave mea lofa whapena, tātou wawa ai whapena tu sola onga tu spaia. Ia, whamaira vai musuma lua, lātou te ave ia te oi o lātou lima, ne i tu ia lo vai i se maa, e te solia le leona male asipi, e te solia lava le leona ta anoa male ta nimo. Ona ua nau mai o ia ia te au, o le mea lea o te whaola inai, o ia o te whaamalu ia te ia, ona ua i loa e ia lo'u wingoa. Sulima e wala au mai o ia te au. Ona ou talia tuai lea ia te ia. O au o te ia te ia le pua ngā. O te lave ina o ia ma o whaatopu ina
lona mamalu suono o le o langa whaafua loa e malie ai o ia ia tia o te whahari ia tu fo ia te ia lau whaaoratanga ma ngaia whai mai whai usuma lima e wala au mai o ia tia u ai o whaape atu yes here I am ia lau watua mele ia te oi whai posu lima mai e wala au mai o ia tia u ona o tali atuale ia te ia me ma ngaia le I whai mai o au o te ia te ia I popua ngā vai o le atua ia le atua ia o e pai popua ngā e ia te au pai popua ngā hallelujah ma o whaatu puina le mamaru se wha mahone o le atua God is faithful God is always faithful o lona wha mahone le ua whai mo tātou tari pupuni ia se o tātou o tunuu Samoa, New Zealand, Australia Amerika o le salamo le whaloto tele ia te oi hallelujah ini sila na maua mata mai CA Amerika ia Los Angeles whawhitai tele lava maule tali atu i au tautustu singa ai whawhitai vi ia le atua whamanuia tele atu le atua ia te otou i lato umo i mwhona mai mo mai ia whaafetai le alofo le atua le momoli atua lo whaanga o ministry nei Samoa mo outou umalawa lo mai mo mai o le mwhaino talia atu taito tasi outou ia avea ia swafa ia suot whapea tuai whaafetai tele loto te tele salamo iwa suma tasi New Zealand Australia o whea lava o le langelo ia ili wha mai le Delta variant ia o tatou tari popune o salamo iwa suma tasi mai le taelo o tatou loto lave ina oe leo fai mai fai busuma lima lave ino I tātou ai le puapuanga e wha maoni le atua na te whaia lana upu ia o tō manga fo iei tātou Samoa o ani mai o mai o ani me whengatā te lua whaisinga o ani au pāe te lua whaasanga tu ia te o neva yaso mana tua salamo iwa sumatas mana tua salamo iwa sumatas ia tātou mana tua le atua o loo soifua o ia ele ngalo oi ma ia te ia tatou yaila tatou experiencing a ngelu le atua lave ina tatou la ingo le atua hallelujah o loo soifua le atua tofu tatou ma anget pui tatou anget Paulo le meot fia so sonia tu fa sao il manato nestangata o tatou ele liu angelu tatou ai ave tatou e pei o angelu o fatusa tatou pei o angelu ono angelu ele faiava ele nofutani ele tala na Yesu lo fa pe ma Yesu a o ele aso le tu ele aise to nofutani po se faiava ai pei tatou o angelu o inga pei tatou angelu e folinga tatou lono winga a pei tatou angelu winga tala Yesu ele faiava tatou ele to manatu na istangata no futane la nem faya va o le aso to faya va no futane langi ele ai se me fa pena e peta to angelu ele se angelu finge ele se angelu tamaro fa pe fa poi por lang ole si wrong interpretation of pena ole se se lu ina fa pe e peta to angelu amaliu le pepe fa lo tunga ma to fa mai fa fetai wa mo angelu ne ainga le ai o le ia tu fa mole fa mangingo atu ya Samoa malunga so mila so stangata yete tununga o stel tununga se ele se mautus tusia ai o tatou wanga I upo le atua ina ia I loa a ona e maliu e ona o le atua hallelujah e o mai angelo e ona ia te oi a maliu le tangata o le atua ele avea oi o se an e ke le liu angelo fa mole o oe lava nao tangata moni e ke wheloa ia a pero amo e te wheloa ia Isaac a whaila ua liu angelu tangata longa winga liu angelu umalau li eo mua a pero amo Isaac o ia kopu kau ke aku runga kako fio sua whela kaka sua whai a pero amo ia lele kekeleanga angelu pese ap kekeleanga apa au pese angelu ia fa penga o isa so piko mai o
Ia pe ora upuna le tua so sana troi mo tatou tala no te leo te me to tala no le me tau angelu ina i tam fai fa sa mai le telo ni sha onga lo fa pe mai a maliu le pepe ia ole angelu le ai fa mole a maliu la pepe la le titi te rotu le lange ki ro fe ro le ma la pepe a maliu foi a fa fano tatou ia a fa pe fa fano le mai tango tina e tau se le atua le mai le pepe na so le ea o sale a le langi ala kulea o so mai o mai la pepe o matua tau se le atua so ko fa longo la o le ko nga be fa pe ia o le tu spaia me nga tau te le liu angelu ai anga sili atu tatou I lo angelu say amen sili ka ko lo angelu hallelujah ia la va ile tatou fa manuia te le atu le atua tatou ai mai so tatou ai nga mai mo mai fafu la vale ala ka ule do fa sa mo ya e fa manu ya mai le tua malo la valo to tele tatu ainga mai New Zealand Australia lo yellow lockdown vi ia le li na u fa malo longa ya to mana tua le pui nga le tua le ngole lunga ka ko screen hallelujah so makul ka ko ngole ya God's protection ya o inale tau teilo e ia pui nga le tua o au fe au mga lunga neva yaso e ia le angelo le tua to la wapi atu say amen ia tatou tula I fatasi malolo sa I fatalo folo chao ma fa ia malolo fa malos ia lele praise the Lord hallelujah praise God ia familia le tua ne fia